Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. D la chaîne ara d-yettawin ɣef uẓu d ttelqim d lxedma n tebḥirin s umata. Qqimet-d yid-neɣ di la vidéo n wass-agi, ad twalim amek ara d-nečč tlata igelfan-agi ijdiden. Comme acḥal ayagi d lehwa, yexṣer lḥal, ɛeddan 15 n yum ayagi, ur sɛint ara d acu ad ččent. Ihi ad tent-id-nɛiwen, ad sent-nexdem ciṭuḥ n waman d sskeṛ. Attan ar tida, att. Nezmer ad s-nečč ciṭuḥ n waman d sskeṛ. Ad nɛawen-itent axaṭer d ajdid deg uglaf-agi. Ussan iɛeddan kan i t-id-nekkes. Ahan warẓat, ikcem-itt-id warẓat. Ǧǧet-neɣ sskeṛ. Qɛedya. Ilaq ad d-truḥem tameddit n wass ma qrib ma yeɣli yiṭij. Iwakken ulac ma truḥem deg uzal, ma yeḥmu lḥal, teffɣent. Tagi jolint dagi, ha. Mazal-aɣ yiwet n teɣrast ar lǧiha-ina nniḍen. Nekkes-d rebɛa igelfan ussan-nni iɛeddan. Ad nɛawen-iten ciṭuḥ, ncečč-iten. Newweḍ-d ar taggara la vidéo. La vidéo-agi d tameẓyant kan. Nessaram teɛǧeb-awen, u ad tesfaydim deg-s. Ur tettut ara abonnit ɣer la chaîne, iwakken ad aɣ-tefkem afud d tebɣest, iwakken ad d-nesseklas ugar les vidéos. Ma tesɛam tamawt, arut-tt-id di les commentaires. Tanemmirt, war tufat.